是 Ayan。 Hi teman-teman， 久巴拉吉恋爱赛呀 Ayan。 那这次呢我要做点心，那这个点心呢在台湾有，在印尼也有，在台湾是叫韭菜盒，在印尼呢是叫 Pastel。 那要怎么做呢？我们来看看吧。那 teman-teman kali ini saya mau bikin pastel ya。 那di Taiwan ada ya pastel tapi isinya kucai sohun ya， jadi di Taiwan bilangnya 韭菜盒。Nah, bagaimana cara bikinnya? Ikutin terus ya videonya. 我包豆薯的，我现在呢把豆薯削一削，然后拿去炒一炒。Nah, pastelnya isi bengkuang. Bengkuangnya saya kupas dan saya serut-serut dulu, terus nanti ditumis. Nah, 炒豆薯呢，我就用哈比跟虾米。Untuk tumis bengkuangnya, saya pakai ebi dan udang keringnya。我们先把蒜泥炒香， kita tumis dulu bawang putihnya，然后把哈比放下去炒， dan masukin ebinya， 然后豆薯放下去， masukin bengkuangnya。 Tempa, garam, kaosien penyedapnya, hujau pen, lada。 炒这个豆薯呢跟菜包板的料一样的。Tumis bengkuang ini sama ya dengan isinya choy pan. Sekarang kita ganti tumis yang rebung ya. Sunzina omen che isi isi de. Rebungnya kita potong tipis-tipis panjang ya. Oh iya, yung habi ken xiami. Sama ya, saya pakai ebi dengan udang keringnya。Nah, sunzina wo ju jia yi dian xiangku. Untuk rebungnya saya kasih sedikit hyungku. Ba soyou de cai liao na xia qu chao dao xiang. Semua bahan dimasukin dan ditumis sampai wangi. Nah, xi wan chi rou de na ke yi jia yi dian rou xia qu. Bagi yang suka daging boleh ya masukin daging. Yang ba ta cao yi cao, fang yi xie yan ba, gao xian hai you hu jiao fen。Nah, semuanya ditumis sampai wangi dan jangan lupa kasih garam penyedap dan lada. Sunzina, 之前我们先烫过。Untuk rebungnya sebelumnya direbus dulu ya. Nah, 这里呢我准备好蒜头、哈比，还有一些鸡肉、韭菜跟冬粉。Di sini saya sudah siapin ya bawang putih, ebi dan sedikit daging ayam dengan sayur kucai dan sohunnya。Nah, sekarang kita mulai sawai cao一下。Sekarang kita tumis dulu ya。我们加一些油下去，加些 sedikit minyak。这个肉呢，就随便自己喽，喜欢吃什么肉都可以的。Jadi ini dagingnya terserah, daging apa saja, sesuai selera ya。Hujau pen, lada, yenpa, garam, kaosien penyedapnya。 Nah, 这个鲜度跟甜度呢就随便自己咯。这个韭菜跟冬粉放下去，我们就关火了。Jadi begitu kita masukin sohun dan sayur kucainya langsung matiin api ya。搅拌均匀就可以了。Jadi diaduk rata udah oke ya。现在呢，我们来先用面团。Sekarang kita bikin adonan tepungnya ya。我用300公克的低筋面粉。Saya pakai 300 gram tepung terigu protein rendah. Kalau di sini tepung protein rendah itu khusus yang bikin cake ya. 200 公克的中筋面粉， 200 gram tepung protein sedang ya, khusus untuk bikin bakpao ya. Nah, 这个我掺两种面粉，这样的话呢炸出来会很酥的。Saya campur dua macam tepung supaya nanti pastelnya garing ya。150公克的奶油， 150 gram mentega， 一小汤匙的盐巴， 1 sendok kecil garam，
panhang sudah sian cincin, setengah sendok kaldu ayam ya. Ipai sisi de salayo, 100 ml minyak sayur ya. Panhang sida sa tang, setengah sendok gula. Nah, ce ke pinsui na, omen ju yung ipai sisi. Ini air esnya kita pakai 100 ml. Omen patah man-man cia. Tuanginnya pelan-pelan aja ya. Nah, woman kita siusi pan ke siusi, kita kasih istirahat setengah jam ya. Nah, izin pan ke siusi lo, sudah 30 menit ya.啊，这个我就是包笋子的，包笋子的呢，我的形状就这样子就可以了。Untuk bentuk yang isi rebung saya begitu aja ya. Nah, sekarang kita mulai bau tumpen jiu cai de. Sekarang kita bungkus yang sohun ku cai ya. Jiu cai he呢，我就包这样子扁扁的。Untuk yang sohun ku cai saya bikinnya gepeng ya。Nah, cimpu toh bao hao le, omen xianzai lai zha. Udah dibungkus semua, sekarang kita mulai goreng ya. Zhege you ne yijing gun le, omen xianzai lai zha. Ini udah mendidih ya minyaknya. Zha de shi hou huo bu yao tai da. Waktu goreng apinya jangan terlalu gede ya. Goreng sampai kuning keemasan udah oke ya. Nah, cahaule selesai sudah ya gorengnya. Nah, sekarang kita mulai buat它的 辣椒酱. Sekarang kita bikin sambalnya ya. 这个辣椒酱呢是酸辣甜的辣椒酱。Sambal yang ini sambal asam manis pedas ya. Nah, omen lai jia sa tang, kasih gula. Nah, tian tu sui bian ziji lo. Untuk manisnya tergantung selera masing-masing ya. Nah, wo jia yan ba, garam, hayo chu, zuka. Hai liao zi you la jiao, suan tou, jia yi dian shui. Nah, oke, gang gang hao le, udah pas ya rasanya. Bahannya cuma cabe, bawang putih dengan sedikit air. Sekarang kita mulai buat hwasen de la jiao jiang. Sekarang kita bikin sambal kacang hwasen. Zhege shi chao guo de hwasen. Ini kacang yang sudah digoreng ya. Wo yiyang jia tuo yi dian sa tang. Sama ya, kasih gulanya banyakkan. Yan ba, garam. Hai you chu, zhu ga,
我就加热开水，saya要 kasih air panas ya。OK， 刚刚好了 ，udah pas ya rasanya。那这两种辣椒酱做好了，一个是酸辣甜，一个是花生的辣椒酱。Nah ini sambalnya udah jadi ya. Yang satu ini pedas manis dan yang satu ini sambal kacang ya. 这种辣椒酱呢就很适合包豆薯的，还有笋子的。Jadi sambal ini cocok sekali untuk yang isi bengkuang dan rebung ya. Nah, 这种花生的辣椒酱呢就是很适合冬粉或者米粉。Jadi sambal kacang ini cocok untuk yangisi sohun atau bihun。 Nah, 这个韭菜盒在印尼叫 pastel。 那好了，我们来吃看看。 Nah, ini pastelnya udah jadi, mari kita cobain ya。 它这个皮呢非常的酥， ini kulitnya benar-benar garing ya。Nah, 这个是包豆薯的。Yang ini isi bengkuang。 这是包笋子的。 Ini yang isi rebung ya。 这个是包冬粉韭菜的。 Ini yang isi sohun sayur kucai ya。 我们来先吃豆薯的。Kita cobain yang isi bengkuang dulu ya。 有辣有酸有甜，很好吃。Ada asamnya, ada pedasnya, dan ada manisnya. Enak banget. 它的皮呢非常的酥又非常的香。Ini kulitnya super garing ya, dan juga super wangi. 这个是笋子的。Ini yang rebung ya. 笋子呢也适合加这种辣椒酱。Yang rebung juga cocok dengan sambal yang ini ya。包笋子呢也很适合的， isi rebung juga cocok banget ya。 Nah, 现在我们来吃看看包韭菜冬粉的。 Nah, kita cobain yang isi sohun sayur kucai ya。 Nah, 这个冬粉的呢就要来加花生的辣椒酱。 Nah, untuk yang sohun kita kasih sambal kacang ya。好吃， enak banget。 好香好吃， wangi enak。 包冬粉韭菜的呢配花生的辣椒酱真的是很适合。那yang isi sohun sayur kucai dengan sambal kacang benar-benar enak ya。那朋友们可以做看看咯，真的很好吃。那就到这里咯，下一部影片见咯，谢谢，拜拜。teman-teman boleh dicobain ya， enak banget。那sampai sekian dulu， sampai jumpa lagi dan terima kasih， dadah。